kënë tik keek, piny nɔm kënë tik ën apath, tik ade cin wei wei, tik ade nyin kënë meth thii, tik ade liep kënë mony cɔl aye bäny baai, tik ade liep kënë raan thii, tik ade liep kënë mony cɔl aye bäny baai. Piny nɔm kënë tik keek, piny nɔm kënë tik ën apath, tik ade cin wei wei, tik ade cin kënë meth thii, tik ade liep kënë mony cɔl aye bäny baai, tik ade liep kënë raan thii, tik ade liep kënë mony cɔl aye bäny baai. Fadhal Janjar. Cï Janjar. Të cï yïn ke tuany, ye tik ën pïïr bei. Të cï yïn ke tuany, ca muɔ̈th Mathɔn Yal. Ca muɔ̈th Nyandeng. Nyandeng Mayɔm dït. Pïu tïŋ acïn ni kɔm, cɔk ë wïc wɛ̈ɛ̈ric ka cï kɔm dït. Pïu tïŋ acïn ni kɔm, cɔk ë wïc wɛ̈ɛ̈ric ka deŋ ni bäk. Piny nɔm kënë tik keek, piny nɔm kënë tik ën apath, tik ade cin wei wei. Yɔl acï wak ë jat ë makɔn. Tik ade liep kënë mony cɔl aye bäny baai. Tik ade liep kënë raan thii, tik ade liep kënë mony cɔl aye bäny baai. Fadhal Janjar. Akuc bï ya cɔl da thoŋ Muɔnyjäŋ ya rɔt. Anɔŋ tim thoŋ ke yen ë yil yil këde bat, acä ŋic en cɔl ŋö zatu. Ye wec cök këde. Apiɛŋ. Pïu tik acïn ni kɔm, cɔk ën awïc wɛ̈ɛ̈ric ka deŋ ni path. Piny nɔm kënë tik keek, piny nɔm kënë tik ën apath, tik ade cin wei wei, tik ade cin kënë meth thii, tik ade liep kënë mony cɔl aye bäny baai, tik ade liep kënë raan thii, tik ade liep kënë mony cɔl aye bäny baai. Mawal, ca muɔ̈th, brother. Ca muɔ̈th bɛ̈n. All of you. Wek aca muɔ̈th bɛ̈n Jiëŋda. Wek aca muɔ̈th bɛ̈n. Yïn ca muɔ̈th Mayɛn Mathiaŋ, yïn ca muɔ̈th Ɣɔŋ Akɔt. Wek Muɔnyjäŋda bɛ̈n, wek aca muɔ̈th, aca gɔ̈th nɔm nhial tɛ̈n la lou, brother and sisters. Wämäth acë, ku wämäth akuau, ku nyïïr akacë, ku märcë. An bï kaŋ jam kë thïn nyɔt tueŋ, ku ba ja luk rac ë ciëën, ba ja luk lar, ba ja luk liɔ̈k ë cin cam. Ku waŋ cam ëbɛ̈n, ka ye tiŋ Jiëŋ, aye tiŋ Muɔnyjäŋ, ee nyin Muɔnyjäŋ. Wek aca ke muɔ̈th ëbɛ̈n, an bɔ̈ ke puɔnyat karou bas, kek a jiɛɛm ɛn thïn. Ku awok abï jal lök lɔ, bï jal lɔ, kan wok acï mac ke kucku min, wa luɔi grounded ke kucku. Wa cï ma corona acï wo luɔi grounded, or acï wo mac kucku. Yani, yïn ë lɔ ɣeer, ku ɣɔɔk nhom ɣeer, ku dhuɔ̈k ɣöt. So, abuk ta nhial ë cin. Ka yɛn ɛn cï jal bɛ̈n, na wën ca jal bɛ̈n, ka yök piny cï nhom guut ëbën. Ayök piny, wa lueel thoŋ Muɔnyjäŋ la piny acï nhom guut luŋ. Adï, ja kuc piny la ka cï nhom guut luŋ. I don't know, kaŋ kën. La piny cï nhom guut luŋ. Ka yɛn ka cien thok bï yɛn thïn ke kï karou ma corona, wala yen virus. Coronavirus. Corona. Coronavirus. Cï wo luɔi grounded ɣöt. Ku ɛn abɔ̈ ke rou, ee yɛn, nyan tik. Nyan tik. Yen kë bï yɛn, ɛn ë tik. Ku na nɔŋ kë cï tik yök, ɛn aka cï tik. Ɣɛn akääc ke tik. Ku yɛn ë tik ya, acä lëu ba cï kääc ke ɣɛn, kääc ke yen. Ka kë bï yɛn en kïn. Ca muɔ̈th Ater Bɛ̈ny, ca muɔ̈th. Ama corona, wala cï kuɔ cɔɔl, naŋ nyan kai, cï naŋ problem nïn ŋäden, acï luɔi propaganda. Acï luɔi propagandist, ku acï luɔi propaganda, ku acï luɔi porbok. A thok English aka. Ku yɛn kuc English, an kuc thok nyaŋ. Aka ŋa ya piŋ bas. Ke yɛn, aca lueel tɛ̈n la, ma corona acï wo mac, ku kën ma corona ba nyaŋ ciëën, ee kën nyan kai. Ɔɔr ë mamada. Nyan kai acuɛɛi, cï a raan cï kuany, ke raan wën bï Junub Sudan luɔ̈i. Të cï ye kuany, aŋic English, ɣɔɔr cï ŋic. Ya lueel ayïn, acï kuany de ɣɔɔr, të cï gam luɔi. Malik. Të cï gam luɔi, yïn ye kaŋ, yïn application ye kaŋ thiɔ̈ɔ̈ŋ. Të cï të ŋicku yen, pan wën kɔc cï piöc. Të cï të ŋicku yen, application ye kaŋ thiɔ̈ɔ̈ŋ, na cï jal gam, yïn jal, yïn cɔɔl lu yïn interview, ba jam tamam. Na cï lu interview, ke yïn bï jal gam, yïn cï lu approve, yïn yï cuk gam luɔi. Orientation ë rëër thïn mudë 1 week. Acï orientation ja rëër thïn, yïn ë jɔl yiëk equipment ku. Ku yïn dhäär yïn ben yiëk raan mudë cäär ke lu yïn training. Ayïk yïn mudë cäär ke yï lu yï training. Ɣɛn ë matakit kënë, en de atïŋ en de loi loi täthë, loi loi luɔi thë. Ke nyan kai acï kuany bï ya Minister of Health. Të cï të luɛl en la English acuk kuc. Ke yen de cï yen tuany cï bɛ̈n, cï kuɔc cɔɔl, cï yiëk ë puɔ̈u, cï kuɔc cɔɔl aya tïŋ. It's not a reason. Ku le ke lui blame, ku lueel, nyïril en dhïn kënë cie nyiɛnde. Ɛn ya lueel ke nyiɛnde, ë nyiɛnda wok diäär. Whether bï ya IO, en cï wo kuany gamku, ë nyiɛnde. Ë nyiɛnda wok diäär, ë mafrut buk kɔc ke yen, na kënë nyiɛnda. Wok aa kac dhäär, wok aa lɔ Kiir Mayardit cök buk aa nɛp. Number 2, wok aa cï wïc bäny bï ya moc. Këdäŋ nɛp bï ya moc Kiir dït cök. Cuk lueel ɣɔn, mafrut bï ya yɛn Mayardit en tëëu Kiir dït cök bï ya yen nɛp. Wa cï wïc raan dɛ̈t, mony dɛ̈t lɔ Kiir cök. Bï röl aro. Go ke kɔc göök. So, nyin ë rël acuɛi thïn kënë, lë bï ya nyiɛnda wal atueŋ. Whether bï ya IO en cï kuany, whether Kiir Mayar en cï kuany, akuma den töŋ ën. Yani, ë party en ka tekic asasen. Ë party en ka tekic, acan ku bï kɔc luui. Ka yen kë ya tïŋ thïn tɛ̈n. Awalan thoŋ en guel wok Junub Sudan acie thuɔŋda. Thoŋ en loi wek wɔ min la cuɛɛc cï ma corona kuɔc cɔl wala corona, ya ma corona wala shunu. Acie thuɔŋde. Acie tɔŋ, acie nothing mother tongue. Të yen ɛn, të wïc yen adil pa 64 gabila kën ku ye bɛ̈n bei ke ye bɛ̈ny, ka kum Junub Sudan thuɔŋde. Të yen ɛn, Kiir Mayar ka kum Junub Sudan thuɔŋde. Minister ken cï lök bɛ̈n ŋa raan akum Junub Sudan thuɔŋde aslan. Bï a yïk tarjamu. Yen nyan ka ya cuɛɛi, të yen ayök thoŋ English ë mel të nen, ayï dhiɛl kuɔn, lakin awïc orientation. 3 month këdhi ë raan tuɔny, 3 month course de looi ë rëër thïn. Cïn de liu en thïn, cï lë bï lueel, ala nyïril en thïn kënë ka cie nyiɛnde, ë nyiɛnde. 100% ë nyiɛnde ku ë nyin ë tik. Ë nyiɛnde. Lakin ë wïc training. Të ye riɛn guɛl bas, ke wïc training. Na ye galam. You know, anaŋ kërɛth ënɛ. Yɛn asa, aca lë ba guɛl. Lakin ba lui right, ba këdäŋ gɔt, ka lë ba gɔt ma yen. Anaŋ kɔc wën jam la ke English bita share or language wën waral, ayök share. Ku anaŋ ke wën ë kueen, yïn de jɔk yïn liep thiɛk tɛ̈n, ku yïn yen këdäŋ gɔt yïcin, that mean cï wïc ke wën. You know, Junub Sudan ë mit en, en cien wa bɛ̈n bei, bï diäär bïk puɔc, bï nyin cït kën bïk döör wok. Cuk luui. Kiir Mayar cï lɛ̈k wan ke high school en cï kueen. Ku English den cɔl an nu kën kan kum en Junub Sudan. Salatin kua, akuc thok thok, ku ke kak acuk mac ɣɔn. Aliɛm cït kën rɛ̈ɛ̈c Junub Sudan wa thɛɛr, ë lith thïn. Salatin kua acuk nyiɛc mac, ku gan nuɔ̈nden dhadu en ŋic ayök en ŋuɔ̈t, buɔth kiɛ dït yic, ganun në Junub dan wäthɛɛr, en mɛc 30 wok, en kë buɔth yic mën. So, acïn kë ya yök kë cï acuɛɛc looi tɛ̈n, mafi. Cɔɔl cï liäk nhom piny acie thuɔŋde. Cɔɔl cï wɛl yic nhial acie thuɔŋde. Acie yen ku nyuc wok buk lueel ake yen propaganda looi ku social media den ke naŋ cï acuɛɛc looi ago acuɛɛc. Yïn ku mi wek kɔc pan acuɛɛc. Thiɔ̈kë we yïth, ku calkë acuɛɛc ala tueŋ ke luɔnde. Arɛk na ca yen ben wɛl piny nhiaak ke tiŋ dɛ̈t yen bï. Tiŋ dɛ̈t yen bï wook tɔ̈ cï lueel adɔ̈ɔ̈r acï bɛ̈i. Ka cï ŋic cɔl IO, la ka cï ŋɛk akuɛny bei IO, ku cï ŋɛk abɛ̈ɛ̈i bei tën IO. No. Tɔ̈ cï le lɔ, la dɔ̈ɔ̈r acï bɛ̈n, ku kɔc aa kueny, ku yen Riɛk Macar raan ɣɔn yen cï wok rac bën, acï puɔ̈th dhuɔ̈k cin, bï wok ŋic wok diäär, wärkë kɔc aa lui ke yen. Ɣɔɔr bit ku da ku rek ku ë tïŋ, buk rek wo nyïn tïŋ, buk tïŋ wodhie, bï look këdä, ee ruëëny, ee këdäŋ en ka thuëëc en pathuɔ̈de wala kɔc pan wënde, ee këdäŋ en thuëëc en keek ë ye luɔi adïl en lui en. So, tɔ jɔ wok jak gual athïn mën. Acuɛi alui bï lem, kɔc aa kɛ̈ɛ̈k, kɔc aa lɛ̈ɛ̈t. That mean anɔŋ käkun ke rau apuɔth, acie kënë acuɛi en kek wek ya jama. Jalkë kënë acuɛi yic, jalkë aloi këden, kek raanden kuany en. Ku aya nhiaar buk lɛ̈k en la acuɛi, luɔi luɔndan kën luɔi keep wok diäär. Wana këdäŋ 25% awïc kɔc. Yɛn zatu, tën ɛn hakikatan ɣɛn acï wïc raan cï piöc bï a yen mac ɛn. Awïc raan path, raan path, raan nɔŋ nhom tɛ̈n. Bï kë wën looi ye nhom, ku looi ye cin. Cie dhurul ë liep kïn aril tör, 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 ku anɔŋ kɔc kɔ̈k nhiaar. Bï liep rial tör, ku wën acï raan looi ye cin. Ku wën acï raan tak ye nhom. So, wun loi ku kɔc ril thok. Dakator dhäär wun cɔl duktor bï luel ka ben cɔɔl. E kam dakator ka cï baai rac. Duktor Riak Machar, duktor Lam Makol, duktor wun tui, Pagan Amum, duktor Malong Awan, duktor ŋadi, e duktor, e duktor, e duktor, e duktor, e duktor. Cï ŋut ë looi. I'm not gonna believe dakator da. Kɔc nɔŋ PhD, wala nɔŋ ka bachelor, wala nɔŋ ka ŋa, ɛn wïc raan path, raan milki path, raan milki path. Ba mac, ba këdiën piändï ba looi. An cï wïc than kën. Dakator ke wïc cïk looi, cït karaba yen cïk bɛ̈n looi. Karaba bï thai bɛ̈n wuɔ̈t piny. Wïc cïk looi. Cït karaba bas yen cïk looi, dakator yak luel ka. Duktor Cirillo, wala Duktor Thomas Cirillo. Duktor ŋadi? A dakator bën. Kɔc ɣɔn cï jaŋ ka ye kuën, ke wïc cïk luɔi wok mën. Cït diët tɔŋ bas. Ana cï nyan ka ye kuany, ku acï thok wac, ke yen jirima. Nyinden kënë, arɛl thïn në man bï waar ama wala bï bɛn la tëden dɛ̈t, arɛl thïn. Cï kuany ke man nya, okay, lok ku tueŋ ke yen. Wun thɛɛr akuma ë royal family. Akuma Kiir dï dhäär ë royal family ya, buk lɔ ke wïc ku cök tɔ wa kuɛny enen bï muk lany. Na wun ye ja miëët be tök ku jɔ guel. Acïn kë cie family tɛ. Të cïn wën nyanku luɔi, is a family. Cïn wën nɔ̈r luɔi. Cïn wën molën luɔi. Na cï nyïn ke cï jal döŋ ka jal tɛk kɔc kɔ̈k. So, what does that mean? Cie family? Ë ŋa cïn royal family tɛ̈n? Akuma Kiir Mayar töŋ ënë naŋ yï royal family. Akuma Riek Machar naŋ yï royal family. Ka kɔc a nɛbat. Nɛbat a naŋ yï royal family ya. A tïŋ a ye la ku tet ke wën thiɔ̈k, raan wën thiak ke yïn madhu wala wën nyindär wala wën malën ŋadï. A tïŋ a kek ë lɔ mun thin. Ku lɔ ku lui kek. Ŋu cie WhatsApp tɛ̈n? So, të cï en man nya kuany në nɛn, cal ka lui, instead bï muɔc cin wëu, cɔl lui luɔnde. Kuɔny baai Junub Sudan ba le ɛn, min ɛn piɛc ba raan kony. Ka cie gïric en kuɛny wei ba yiëk raan. Ɛn a cok raan nhom maktab diɛn thiin, ku le ye luɔi nadhafa ku ya dɔ̈. Wek Junubi. Ka kënë acuɛɛc päl ka lon ya jama. Ee yen këdït cï miɛn piny nhom. Ee ŋö? Wo, wɛ̈t ŋö? Ba cɔl riɛn ke, okay. Cï cɔl a duktor, o, cï cɔl a minister, whatever. A riɛn ke cɔl acuɛɛc. Cal ka lui. Cal ka lui. Ya, 35% kën. Na cɔk a wok dhär wa kut thïn. Acie dhuruf le kɔc awïc raan nyan wën cï piöc jï ŋadï whatever, English ku ŋa. Wallahi ɛn, path ɛn la lui thoŋdiɛn, language diɛn poor. Ala Junub Sudan ala luɔi yen. Acie dhuruf le ba luel ɛn la lui ɛn, ta kuc ɛn English, ka ɛn acï la bï rɔt lui ɣɔn. Ta kuc ɛn Arabi. An kɔc kɔ̈k aa jam Arabi fasiha, ku ŋadï dït. Ashan bï ŋic yïn cï piöc, yïn cï piöc bï la Arabi. Or yïn cï piöc bï English. Yani asa yïn cie rɔt yiëk tafakaru zadu, thuɔŋdu zadu, cie yök ke ye haja. Yani athok thok kɔc kɔ̈k ke aa ka la yök zadu, kek aa ka wën ril apɛidït than thuɔŋdu. No. Yan min thuɔŋdiɛ̈ ala, ala ba Junub Sudan ba luɔi yen. Ala ba lui, kën an luɔi eŋö ë nhom ba ke wën looi, ba tak, ku tääu cin nën, cie liep. Na liep ka le loiku kën kala da, loiku kën kala. Thok Muɔnyjäŋ path puɔ̈r. Acie kë wïc lam dïïtë, ku acie kë wïc lɛt, ku acie kë wïc sumtania. Riäk Macar acïn ë puɔ̈th dhuɔ̈k cïn akënë tiŋ bäny, tiŋ rum, ku tiŋ raan ŋic, raan hero, ku acï puɔ̈u pïr bï kuany. Alë ke la cak ka dɔm wuguk muɔnyde. Cïn raan cie kaŋ kuɛi nhom akat tök. Nyin de rëët ɛn ŋën cal ka lui, nyin muɔnyde. Ca lɔn ye luek ake piöc, ë nyin muɔnyde. Kɔc kɔ̈k min cït ka ya tïŋ ke ye luɔi thïn nɛn min kueer rin cï bä thic cïn muɔnyde wäthɛɛr. Ɣɔɔr ë nyin wun, nyin wun raan. Adï, wun wun aŋic, ka lui. Cï lueel ë bɛ̈i certificate. Eeŋö miëth akäc wa wek kɔc röt yɔŋ path. Yen cïn dɛt loiku, cïn kë dɛt luelku. Nyin athör yic tɛ̈n kën acuɛɛi. Ma corona kïn acï bɛ̈n awïc kɔc yiëth. Pandït cɔl Urupa bën min acï nhom gut luŋ. Acie yen yeku kuany yic. Cïn mafrut bï ya yen yeku kuany yic ku jɔl a mïth jal dhiën ma corona yic tɛ̈n ŋa mïth kɔ̈k cï ya dhiët ku jiɛɛm kɔc. Ku jiɛɛm ka la kɔc a dek cai bathiek, ku cai bathiek cï de dek min yomu. Wäär ë wok Khartoum, wäär ë wok Junub Sudan. Cai ge cai cï de dek path. Cai thalanga path ye liɔ̈ɔ̈k kala path la wär ɣäny ka ge cai mɛɛc. Bï raan dek cï kec kec. Adi. Yan asa man ŋën message kaar wa cï bɛ̈i. Cï lueel adek a cai bathiek. Ku ben lueel adek a cai be mile. What is the good këdäŋ? Message ko, good message en ko tɛn. Message kaarou. Ku mɛn thok ya piŋ aye dhiëët Junub Sudan. Ku acï lueel amat ka röt. Ayi raan. Ye Mathii, mat röt Mathii, or na ye raan jak, jakkun wäthɛɛr mat röt thïn. Wek mat ka röt, piny nhom acï thiɔ̈k kek thök. Aca piŋ kë cï meth lueel tëtui pan Muɔnyjäŋ tëtui. Ye raan ŋën en ya yöŋ wën en cï bɛ̈n ke message wën kuec. Lakin raan e lueel lɔ, ashrabu shai bathiek ya jamaa. Ashrabu. Ku acï bɛ lueel ke yï dhiëët ke Bible ë cin. Ku jɔl a Quran. Week, tök kïn ë lɛ̈k week alɔ. Ku yen abï a truth. Yen de cï business, acï en kɔc, ke kɔc business a lui ke nhïïm. A lui ke nhïïm, acan bï kɔc a thak nhial tɛ̈ min akël an ë kɔc a ɣɔɔc ë net, ku ë WhatsApp ë lui blowing, bï lui download, ku yuöp raandu yïn. Acï meth lueel min la yïn dek cai bathiek min akau. Adïŋ ku kaat bïn a wïc kat. Bïn lɔ, bïn raandun ë Masir wala America, yuöp yen meth acï dhiën wec le dek cai këde. Yan bï yïn wën nin, bï ya mïth ke tɔŋ kɔ̈ɔ̈th bën, ba ka dɛɛk cai be ge cai u ŋadiɛ. Kënë ɣalat, a kɔc business ka lui ka lakë. A kɔc business, kek a wëŋ kɔc kia. Ku le ka naŋ man cï dhiëët ɛn, ka yï jam, ku muk Bible ë cin, ku muk Quran, ku muk, a Quran cït ka muk thɛɛr. Kënë, cie wëŋ kënë, cie mi wëŋ. A man jal guɔ dhiëëth min ku lueel ka ken ka ku go thou. Ade, man dhiëëth ke virus, dhiëëth adïl path ka naŋ kënë bɛ̈n nyaŋ winy ku jiël. Ɛn awok a, an a believe Jesus, lakin bagi fuck around, I don't give a damn. Ka ya tïŋ ke ye rɔ goot around, I don't give a damn. Tɛ̈n akël an ɛn ka piŋ nɛn min ɛn kë ber thïn. Kënë janjar din thɛɛr adek kën. Bes fukar wadi. An a believe Nhialic, ku an a believe Jesus, lakin fuck around, cieth ka ku cï lueel, toc message kën ku de, wallahi, you send it to 12 people and come back to you. And ŋa dït dït ŋa ku kaari ka cï la dhop dhop Messenger ja tuc ŋɛk, wallahi, cï lueel, ku cï lueel, gup ku toc, sis, acï lueel, ku cï lueel. Ya jama. Yeŋö cï wek dïn bɛ̈n looi la kït aka? At the moment, yïn ba lueel yïn cɔl Nhialic. At the moment, 5 minute or 1 minute, bɛ̈n nhom guöt piny ba Nhialic cɔɔl nafsa wokit wën. Naman ba ŋic adil, yïn cï rin Nhialic acä cɔɔl këlä. Atïŋ. Sometimes aye lueel yïn, duk Nhialic, duk ye cɔɔl rin path for nothing. Lakin min tɛn nyin athori tɛn, ba jal kï bï a ral en cï la wɔk, tuc, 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 ku luɛth, luɛth. Bï Nhialic zatu bɛn a puɔ̈u wei bɛn. Yani, yïn ë röök wokit magul, wokit wën magul këdë. I believe Jesus, but kaka, ca lɛ̈k wek la dak athuɛɛc yɛn. Ɛn athuɛɛc wek. Ka wek aya tïŋ ke bɛn around ŋa. And believe Jesus and Messiah. And a Christian ku and a mu'min. Lakin ka kɔ̈k laka atïŋ ka. Ani jai kek. Cɔk bɛn lueel guɔ̈p la, yɛn sana cɔk a yɛn dhiëëth yen ya köl ku jɔt rot ku jiɛɛm ŋënë. Ka lɛl la no. No, go to the hell. Yɛn ɛn a wok ɛn dhiëëth yen, ku lueel ka jɔt rot la ka jam ŋënë. Atïŋ, wa thɛɛr meth ë jam. Meth ë rot jɔt. Meth ë cï dhiëëth. Kɔc aa lɔ ɣer. Go meth dhok nyuc. Lok nyuc lek lek ka. Ala man ala bɛ̈n. Ka yök meth cï nyuc. Nhom kɔc wät. Nhom kɔc wät. Acan ë nyaŋ piny nin. Adï. Go lɔ ɣer ku le bɛ̈n. Ka yök meth cï nyuc lek lek aa ka ken näk en. Ka Nhialic cïn këriëëc bën ë tactic, ë tactic nhom dɛn. Ka wäl wec, en miit, wäl wec ai le, cï yen kɛt en la du gɔt. Ë wäl wec en miit, ku bï that, bï meth that, na cï meth jal, a wën meth yuëër. Në cïn jal wïc, në cïn jal jɔt, ku jɔl caath këdë. Aye dɔ̈ɔ̈l. Kaka aa käŋ röt luɔi wäthɛɛr. Adï. Mɔnh kënë, të le en dït nhiäk, ë yï bɛ̈n yï naŋ këden wën cï dhiëët ke en, ke wën cï Nhialic gäm en, ë rëër thïn, very smart, wala nuɔmde, yani, käken wën looi, aka wën, yani, aka wën cï cäk en asasan. Man that ë dhiëët ke naŋ thok lec. Adï. Man that ë dhiëët ka cï ŋoot. Man that ë dhiëët path ke ye nhom mabiöör. Nhom mabiöör path, nhiëm mabiöör, yï nhom lou path, ke dhiëët path. Ade ye ke ka lok ala wäthɛɛr. Ye raan thal put miit ku la ya jama ka cï man dhie nhom lou ala luɔt, lut ka wä nhïïm wala luɔi ka wä nhïïm ba nhïïm lou. Hey, week, kɔc business kek aa wëŋ week asasan. Yep ga yɛn mɛn ba lueth jal cak mɛn ku lɛ yɛn an cï nyuath wän kɔ wek ye raan, something nyɔɔt këde ye liɔ̈ɔ̈k ku dek ka gam ŋa. Ka ba gam ga dil bak liɔ̈ɔ̈k kë thïn nyɔɔt ku dakkë. Ba le wala Nhialic wun akɔ̈u kë cï lɛ̈k ɛn mɛn. Cï lueel a looi yen guɔ̈p la your people lɛ̈k kacku bën kala. Kën luɔi ka kala ku na cak looi kala ka kën la bï rɔt looi. Ye jama yen de kën wek kɔc ke nhïïm ɣaar path. Nhialic, cɔl Nhialic. Arasul acɔl Arasul të min wa cï Jisu tuɔ̈c wok. Kaŋ piny atɛ̈ɛ̈n wek kala bɛ̈n. Wa pan Muɔnyjäŋ man that ë dhiëët. Ë bɛ le ka ciɛk. Cïn na liu, ŋuëdië jɔt wïïr. Cïn de luɔi ɛn. Ë jat wïïr. So what? Min jɔ wek adek cɛi cɛi ka, wek Muɔnyjäŋ. Ë man Muɔnyjäŋ yen cï dhiëëth ë, ŋa wa naŋ gabail tëtui. Ë man Muɔnyjäŋ yen cï dhiëëth, wala ë man Jur, wala ë man Nuba, wala ë man ŋudië. Kin wek la ciɛl ciɛl thïn bath ku ë cɛi cɛi kek dak kek ba rol baat. Ë man ŋudië yen cï dhiëëth. Ye kɔc la thïn path këya, këdäŋ ye kaŋ dɛɛt cök. Yan awɔŋ min an cï kɔŋ la thïn path ba wäl kaŋ ŋic path for some, no, no, no. Na yen kë le Nhialic acuat mɛɛc ka ba gam ɛn ka. Na Nhialic. Na yen kë le yïn acuat mɛɛc le yïn ka ca ye dhɔli ka la la yala. Ë ciɛn jë kïn kala. Okay. Yen töŋ kën aca dhɔlic. Ku jɔl a ka thik ye gɔt around ŋa. Send this to 12 people. Cï Nhialic lueel, send this to 12 people and including me. Cï Nhialic lueel, send this, I'm tired with those things. Ŋuɔp thiai. Tak yïn jɔ lɔ ba röök, ba röök, na la baden yïn jɔ kɔc yup mathanat. Ita ku ma gari taju fi salawat. Kɔc aye kut. Ma gari taju fi salawat. Salawat kä, yïn ba röök paandu. Still Nhialic arɛc piɔ̈u. Or ba lɔ kanitha yic. Ee kë wën bï na connection ke kɔc ke community asasen. Ai, Nhialic arɛl everywhere. Nhialic ba cɔl paandu ka kony yïn. Kɔc aa rïï kanitha yic tɛk dɛ̈t yïn agöth path. Kɔc la light nazil. Ma gadi yamshi kanitha. Ŋuadi kanitha. Ya jama. Kanitha ye your own heart. Then, laar kanitha yic, ca lɔ kanitha yic, it's my decision. Cie këdun. Baai tɛ̈n mïth thiin wai puk na gäny akɔ̈k ku le loku kanitha yic, ka le walai. La kanitha yic kënë, ɛn bï lok bï lok ɛk piny, ba lok röök baai paani tɛ̈n. Yïn dɔm dhil lɔɔr bïn a röök kanitha yic, lɔɔr bïn wok a rɔ̈k riɛnkua. Ɛn abï lok röök tɛ̈n. Acie këdäŋ aa jal nyuc nyin athöri tɛ̈n, ee Nhialic yo, yïn cï Jethu lueel la. Ku acï ŋadï lueel, acan bï jal ŋic ɛn ɛn Mathia? Nope. Nhialic rɛ̈ɛ̈r in your heart. In iman bitak. Yïn Nhialic rɛ̈ɛ̈r thïn. Yɛn Nhialic rɛ̈ɛ̈r apuɔ̈të. Acɔk alɔn bï ɛn in acɔl Nhialic tïŋ ɛn. Nhialic ye Yecu Almathia. Ku jal thïr cök, yï Deŋ dït ke ŋuɔ̈t ye Nhialic töŋ. Or ba jɔɔk yï Deŋ dït ke ya riäm nhom ku lak thïr cök Yecu Almathia, ɛn cï röök, röök ë thök tɛ̈n. Ku la tueŋ ë kɔ̈k, Nhialic cie cɔl path. Cie wukit ku cɔl Nhialic. Nhialic ye cɔl wukit wën magul, wukit wën magul. Ka week, week Muɔnyjäŋda, ɛn bï dhuk kën nyan ka ya cuɛi, week siasa cäk rac, week nyïïr akäc cie, ku wämäth acie. Siasa cäk rac, cal ka cuɛi alui. Acuɛi nyan ka cal ka lui. Cïn kë bï we röt bɛ̈n nɔ̈k awuk ŋaan. Ku yen abï lɔŋ nïn ke dɛ̈t abɔ̈. Asa min kën acuɛi en cï kën makarona bɛ̈n waar. Ku wën kën makarona ë cak luɔi lam dït tɔ̈ apɛi, ku makarona mïthiin athiök baai kɔ̈k thook, bezat pandan cɔl America kën wa thaban nïn thïn apɛi. Wek acie röök wook, ë kën acuɛi en cï riɛl. Ku acuɛi raan raan Junub tɔ̈ tui, ku acie raan yiëth virus, ku acie raan bï virus bei. Cɔl cïn ë kuöc cɔɔl go le ke cï virus yath Junub, na virus cït ka tɔ̈ thïn thɛɛr. Dakator wën kuɛ̈n wek tɛ̈n a virus, bï na virus Junub. Acï Junub nɔ̈k. Virus wën ca kuɛ̈n wek ëbën, including Doctor Kiir Mayar. Kiir Mayar min cï bɛ̈n a general, bï a doctor. Doctor Lam Akol, Doctor Riek Machar, Doctor, ai, ki. Dakator kek arɛc Junub bën. Ye ke yuŋ looi. Cïk ba cɔk piny. Na la nyan käc ke zero, yɛn dhär ba la e zero, ku luɛl a dɔm luɔi bei ka cin, ku lɛk acien te luɔi luɔi, bak wu bɛ lui. Ka kek kɔc luɔi sɛp. Cï lɛ̈k wek aa kɔc cï piöc ke kɔc luɔi sɛp, kɔc cï piöc ke aa kɔc nɔ̈k mïthiin, kek aa nɔ̈k kɔc. Tɛ̈ min kɔc piny nhom ke kɔc ke mac piny nhom ke le ka scientist. Science, science aa kek aa liɛp chemical ka bën. Ka kek aa bï thon ŋën. Cak piŋ ke miskin ë raan bachelor en, e loi chemical ke loi mix. Cie kɔc cï piöc cie dakator. Na jakï däŋ wok jal a pɛɛŋ cïn aɣeer min wo ye ya kat ku kɛ̈cku. Kɔc ke ka thɔt makarona kä. Wala kusum makarona na, wala kusum virus. Ye ŋa ke thɔt en cie kɔc cï piöc? Go ŋa bɛ̈n mat ye thïn më, kë dhie lueel këdun cä looi ciɛɛndu, ke yï dhuök, ku lueel ruëëny ë wun dhuök. Wun le ye ŋany thok China, go China dol ë mɛnh ka ku dhuk kek ya. Wun dhuk en kek mën, wok mën. Wok aa kɔc gïric ku nuth mën, cɔk tök, cɔk tök ye ku rɔt yic. Cï dɛ̈t ë lueel amuɔ̈th ëbɛ̈n wek aa röt ja muɔ̈th kɔc kɔɔr. Ku cie raan en thɔ̈t en. Ade en Nhialic en tɛ̈k, en tɛ̈k kɔc. Cie raan en looi ë. Ŋu cie acuɛi looi, acuɛi raan aluui bas asa. Cä yen ɛn acuɛi nhiäk an jɔl building dït pan akim ë jal jɔt bei, ba looi, ba jal piŋ thïn, ɣɔn cï wek bï biɛt. Ku acuɛi abï luui nyiɛc ë nyan Muɔnyjäŋ, nyan Muɔnyjäŋ, nyan luɔi. I know abï luui. Ku pälku wek kuɔm ke we yïth, wek kɔc, wek naŋ nya, acuɛi, kɔc pan acuɛi. Ku jɔl a kɔc paande. Ë tiŋ dït raan maruf, ya piŋ ke tiŋ dït raan maruf apɛi dït fi akuma. So, kuɔm ke we yïth, ku cɔl ka, kë dɛ̈t war, kënë acuɛi bɛ̈n asa. Ku war kënë acuɛi bɛ̈n social media kënë. Yeŋö bï wek acuɛi ca yiëk gam ajama? Angelina, akuc të ye tök thïn. Kaka tïŋ cï kɔ̈ɔ̈c akël ŋat nɔ̈k ak. Ku ke lueel ke wazir difa. Ŋic të jiɛc ye tadrib luɔi thïn, ŋic en. Akuc Angelina ye English path en cï kueen asasa, këdäŋ cï en kuën. Këdäŋ yen kɔc jam nhïïm wël wën path. Lakin anhiaar aya ye tik, lazim bï kɔc tɛ̈në, above. Above kek röl zatu ba pia, ba Angelina bï kɔc ke nhïïm, bïk tök. Anhiaar aya, acï rac. Të ye tik ɣet të cï tɛ̈n ŋënë, ka cï rac. Acïn kë cï acuɛi wööc, acuɛi raan cï thok wɛ̈c, ku awïc training. Acï go jat thïn path. Ku go lueel anyin ŋënë cie nyiɛnde. Hey, nyin kënë cie nyiɛnde. E nyiɛnde. Yï iza kan ë kït dït akï bachelor bɛ̈ɛ̈i ke ye high school, pek ke nhïm thïn ku raan akum Junub kan. Yebga mananu apiɛ, ayuɛi abï, acuɛi abï kë tɔ̈ looi. Acuɛi abï londen ŋënë abï looi. Palka acuɛi alone. Ku wek dak akɛ̈k wɛ̈t acuɛi, wek diäär muɔny Jiëŋ yak atïŋ thïn tɛ̈n kä. Dak akɛ̈k wɛ̈t acuɛi, na ye wɛ̈t IO, acɔl SPLA IO. Ku kën ke dït acɔl SPLA, acïn different, na nafsa akuma töŋ. Ku na cï le dɔ̈ɔ̈r acï bɛ̈n, dɔ̈ɔ̈r acï bɛ̈n. Ke wo tem kä ke nhial, acï jal lueel. Ka cï kɔc look ala, already, ka ai thou, të cɔk kek bɛ̈n a thɔ̈ɔ̈r. Ka ai thou already ya jama. Kek aa yiëk afɔu, aa yï puɔl, ku bïk luui. Wok ee tɔŋ cuk ben wïc. Wo muɔny Jiëŋ, wa cï ben kɛ̈k röt. So pälkë acuɛi alone wek muɔny Jiëŋda. Ku tïŋku kën ma corona nyïn kaarou, kën virus. Ma corona virus, coronas? Yeah, coronavirus. Coronavirus. I know how to say it, but I'm making a little bit funny, okay? Coronavirus, cɔl corona, ɛn bɛn ɛn piɔ̈c tën English, cï le English ë dhoŋ gɔ̈ pɛidït. Ka wek kɔc dhɔl thok, ka English ë dhoŋ thok. English ë kï dhoŋ thok, English ë loi ku ŋic ku acie thuɔŋda. English kënë acie thuɔŋda, wala buk cal nhial, wala buk wɛl thok piny, wala buk wɛl thok nhial, buk wɛl thok cuëëc ku cam, acie thuɔŋda. I'm happy, bï tik bï rëër tueŋ, bï rëër la lony acuɔl cök. Alan en thöl miëth kua kën wok aa giik röt thïn. We hope zatu bï diäär kɔ̈k bï ka, bï Junub bï kë tɔc mac, wilaya. Të min wäär cï Nyandeŋ cï en wilaya mac. Wok zatu mafrut bï naŋ tiŋ dɛ̈t kuany diäär ka dhiëc wala diäk këde bï wilayat bï ka bɛn mac ya. Bï ka wali. Bï tik bï a wali. Asa Nyandeŋ bas en wali. Ku jɔl a wut Deŋ Acuil en ë gɛ̈m wo nyïn tɔ̈ ɣɔn, na naŋ tiŋ dɛ̈t cï bɛn bɛ̈ɛ̈i, mat bï bɛn yath ciɛl tɛ̈në. Ka cie yen këdï luelku. Nyan, a wut Deŋ Acuil ë gɛ̈m wo nyïn tɔ̈ ɣɔn, en tiŋ töŋ, en le yath lɔŋ, ku yiëth lɔŋ. Atï ka cïn diäär, ku na deŋ tiŋ töŋ cï bɛ̈ɛ̈i, ka cie yen ku jɔt wok joŋ. Ku rööl acä kuma thiɔ̈ɔ̈ŋ. An cï jɔl a dhial bɛn dɔm. A rööl ke cï nyïn dït tɔt nyaai. 35% a mazlum. So na cï lueel ka kuany, ka cie yen kë thärku, ku le ŋɛk acï këdäŋ kuöc cɔɔl, ku ŋɛk acï këdäŋ kuöc cɔɔl, ku ŋɛk acï këdäŋ kuöc cɔɔl. Almuhim, akek wɛl ku ala thïn ë luɔnde. Coronavirus kënë ee kë puɔc bɛ̈n bei, wala cï kuöc cɔɔl cï nyiɛc cɔɔl, ee tuany puɔc bɛ̈n, ku ee tuany thöl kɔc. Ee tuany na kɔŋ baai gut thok. Ka tïŋ ke baai ë tum thok bën. So kënë ee tuany rac, tuany ee ku looi ke këdäŋ ke for comedian. Ee tuany rac ya jama, cie tuany path. Asa thuk bä la thïn yïn yök thäi cuk cï thok kum bën. Jam aliu. Aye guaŋ ŋic adïl baai riääk aslan. Baai cï riääk, ku wa lueel ariam akuëi la baai abï lok riääk mac. Yen kïn kën. Raan looi kë cït kën, kɔc scientist ke ke looi kë cït kën, acï baai cï yiëk dɔmɔro asasan. Ku yen kïn kën kɔc piöc kïn, lɛ̈k wek kala. Piny nɔm bën kan ë thɔ̈r bën, mën ke Uruba. Go kën jal thɔ̈ɔ̈t, kën lui kɔc thïn 10 years. Na cï jal thɔ̈ɔ̈t, go jal lueel ke bɛ̈nydït cɔl Trump, mi ë jal dhuɔk ë cï. Wäthɛɛr, en kuany Obama, Obama ë le yï, ala ke bɛ̈ny 44 raan col. Ka ŋic ke kën looi ka. Aka kuany Obama, ku jɔl ka kɔc Obama, jɔl ka duny tamam bï cït alanhdië. Ku ye jal dhuɔ̈k Obama ke yïn, yïn cï kacku rac, acie wok. Acie wok. Na ben Trump kïn go Trump yïn nhom ja cäm ë ŋa thär ke yen. Anu Bush acï thɔ̈r ke Middle East. Ŋa dïdït acï thɔ̈r ke ŋa dïdït. Ŋa acï thɔ̈r ke, yan, dunia ëbën acï wol ëbën acï naan dɛ̈t ben thɔ̈r ke yen go lueel ë ŋö dɛ̈t na yen cït këdäŋ buk luɔi ku ruet tën. Kë bï kɔc jal tek yic tën yïn naan cɔl Trump. Ku thɛny acïn, asa bï ya le ke ruɔ̈n Trump en cï apalai kɔc nɔ̈k. Anu tuɛny ŋën acït apalai ɣɔn ë mïth ajïth ë kek thok. Tuɛny apalai ɣɔn ë ajïth ë kek. Ë kek na cï tök dɔm ka ruuc piny mën yuɔm tök na la piny baŋ nhiak ka yök dawajin cï thop ën. Ka tuɛny cï thɔ̈r tën ë tuɛny apalai tën kɔc. Kë ya dɔl kë lë cie kë path, cie kë path ya jama, cie kë path, cie kë path. Kë wa luel Muɔnyjäŋ ala na yök Muɔnyjäŋ dal. Jur. La da yök yïn Muɔnyjäŋ jal cuɔt rot wei ye lɔ̈m la kë rɛɛc dɔl acie kë path. Ka kë dal kën. Ee kë cï nyin dööt yic. La ee kɔc kɔ̈k aa riɔ̈ɔ̈c kɔc kɔ̈k zatu. Tën akë lɔn path, tën akë lɔn en ë tïŋ TV nyin en kë yen kɛ̈ɛ̈c bei bën. Kë kaŋ a kɛ̈ɛ̈c bei bën. A mïth ke luɔi wo dor aɣeer. Bï ke jɔt bap the thok tɛ̈n, ku lök bap ŋaany, ku jɔt ke ku dhuk ɣöt. Yani TV acï wo nɔ̈k nafsiyat. TV. CNN acï wo nɔ̈k nafsiyat, më rëër wok tɛ̈n. CNN acï wo nɔ̈k nafsiyat ya jama. Ee kën na jɔl bɛ̈ɛ̈i cï ruuc piny, iza kan duktor këdɛ̈t ye guap bït yic tök. Ku wo jɔl nïm guap kɔc kë ril cït kë. Duktor ye bït yic tök. Asa mën Nhialic yeku ja cɔl. Ka ya loi wɔ bën mën na yan kïn ka Nhialic ya cɔl. Nhialic ku nyan ku biɛt. Lakin kënë kë cï thai ɣaar thok nyin athör thai, thai yok lam bën. Thai yok lam bën Nhialic, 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 Nhialic. Lakin ɛn. Ya le Nhialic wa o. Palan ba, ba koth wum ya köl ku nhiäk. Ee car 5 en tit wo thok ŋamam ŋalëm. Pen dhiëc. Buk bɛn tïŋ ŋu yïn däth. Käŋ kak alɔ ka thiök thok bën. Loi loi alɔ ka lui shut down bën. En kë jɔl wok jal kɔ̈ɔ̈c. Ya le Nhialic wa. Ciɛn tök bën ya rɛt Nhialic wa. Nhialic wa. Ë kë ril däk, kë cu wo bɛ̈n yök. Wok aa kat thuɔɔu, ku ben dɛ̈t wo bɛ̈n ɣän gɔ̈t nïïm, Nhialic wa. La ye tëëk tɔ thiin thoi, or ye la tëëk dït amook, wala ye tëëk tɔ cï lëbra. Cie kë path. Ayen, piny nhom bën, ee tik en ye keer, ku mën ee moc en a bɛ̈ny ee ya tik. Ku na yïn wek röör, të cï wek diäärkun yiëk cɔjɔu wala nyïïrkun, acan bïk aa bäny, ee kul run buk wek aa thɔ̈ɔ̈c cök nhial, yɛn anyuc kɔn kɔ̈ɔ̈c kek moc ɛn, no, ɛn kɔ̈ɔ̈c ke tik. Either bï kuany IO, ɛn kääc ke yen cök kaarou, either bï kuany akuma Kiir Mayar, të mën a wut Deŋ Acuil en cï ke ŋer ë kɔ̈t aɣɔn ku diɔ̈ɔ̈r atɔ̈ thïn. Mafrud bïk diäär kuany awut cök. Na nɛŋ raan töŋ cï bɛ̈n ke cie raan töŋ ben ku bɛ̈n lueel, ku kueny yen ku acie nyiɛnde, aku whatever, aku acie ŋö, ya jama. Wa lueel töŋ tui yen la. Akɔn, aye lëk ku kɛt. Ka kɔc kat bï dööt, ku lɔ̈k. Na dhuk bï kɔc cop, ka kɔc aa kat abï kɔc ke yiic bɛ̈n ɣɛk piny. Tïŋ thiin nyɔɔt yic bɛ̈n, ku le kac kada, kac kada, go kɔc jal kɔc, go le wɛ̈t kɔc paandï, wul cak lok këya, go le ŋö? Go le wut dhiɛt wek akɔn nɔ. Cïn na jäl akɔn, ka dɔ̈t-kä, bäk lëk. Ku na dhuk akɔn, ke wo kat yen. Wut dhiɛt wek akɔn nɔ. Dɔ̈ɔ̈r, alam ku ɣɔn alan, lan, lan, buk aa dhuɔɔr. Na wën dɔ̈ɔ̈r acï bɛ̈n, acan ku bï loi loi, ku bï ka liääp bï kɔc luui, ka be lueel, kep, bï kɔc bɛ luui. Wo kɔc cï luui këdë ya jama? Wo ben ŋɛk kuany, ku yen acie nyiɛnde. Bï cï jal kuany këdë ya jama? Junub Sudan ee lo dol wën niɔp, ku na niɔp, ayï raan lëu bï luui. Either kuc English, ŋic English, Junub Sudan aslo eŋö? Wël Junub Sudan kum English wɛt ŋö? Të yen ɛn, ka ɛn akum Junub Sudan poor language dië. Ethiopia mën cie yen kë jam thuɔŋden kën. Ku cie dola wun cï piöc. Në kë kuc ë thup yïn, ku na lɔr mathiin ke jam kë tɔ̈iden ye ë thuɔŋden, kë jam thayraden ye wok kac thïn, ke ye thuɔŋden ë jam thïn. Ku na jɔ lueel a thayra ye thiɔ̈k ke kɛc bï la ka lueel a bï farfar, be English bas, English mukasar. Ku ye thup yïn cïk duɔl, cïk duɔl wun cï piöc. Wee wok kat thuɔŋda, këdɛn na luel këdäŋ ka luel a thoŋ këde cie thoŋ cï dhiëët ke wok. Khalis, Junub Sudan, ku acie Junub Sudan dhadu, acie thok en guiir en. Ee kök tɛ̈n ku nhom. Nhom tɛ̈n ku cin, kek aa guiir Junub Sudan. Acie guɛl, can ba guɛl bɛ̈n, kɔc kɔ̈k aa guɛl mën ka cie adekator, ku acïn kë cïk looi. Ee näk cï ke kɔc anɔ̈k. Kɔc kɔ̈k acï PhD bɛ̈ɛ̈i, wɛ̈t näk cï ke kɔc anɔ̈k, ku cïk a looi. So wek tɛm ka cök nhial ku dun. William Deng, General Awok. Ɛn akï bɛ̈n a General, ɛn rin acä waar, acä lëu ɣɔn ɛn cɔl Sign Awok. Can ɛn, ka ye kɔc piny nhom thɔ̈ɔ̈t piny nɛn, aka en nyin bï ɛn cak a nyuc thïn. Yï General ka, yï Doctor acuk a päl kɔc, kek cï kɔc wuɔ̈t piny. Awëcku yïn yïn cï, acï lëu ba luui, acï lëu ba raan luɔi support. Because wämäthakun aa kek aa looi karaba kën më. Ɣɔr yï your uncle Riak Machar, ɣɔr yï your uncle Kidit, aa kek aa naŋ karaba, acï lëu ba lui support. Yïn an cɔl William Deng. Lakin nyïïr akäi kua mazlumin. A wok aa ka dhiëëth, aa kek aa näk kek, wok wa cïn nhïm looi looi. Why? Nyin këde nyiɛnda, wok aa lui keek. Whether ba ya GAD wala GAD go baai, whether bï na ESL class, wok aa lui ë nyiɛnda kënë. Nyin nɛɛp zatu wïcku bï ya nyiɛnda. Wok acie kifaya. Ku yïn Anyanya, yïn cï lui support, wadu. Ako, a wämäthakun ke rɛc Junub ka. Aa kek aa rɛc Junub, wok diäär wok alic cin thïn, aliɛm cɔk Junub rac kënë aa wek röl wek aa rɛc Junub. Lakin wok diäär wok acie ka naŋ cin aliɛm. Wa cɔk mama Nyadek man nyaai alɔɔr wei path, athöc wei. Ket nhom, ket nhom bï tuut, duɔŋ cï lut. Cïn tiŋ cï kaŋ gät. Ke wok diäär, zadu nyin Kiir Mayar kënë adut ke wok, na ɛn, Ayen Mayardit ɛn ben gät ak ɣöt abak tɛ̈ min wa gät den ku le të cï ajuak aköl ke ɛn agät. Ba Ayen Mayardit bï gät ɣöt abak ɣɔn, na ɛn Ayen min ɛn ben gät ɣöt abak ku lueel a Kiir. Thöny kënë ɛn ben ë dɔm, ba ya bɛ̈ny. Ayen Mayardit. Can këdun cï a too much wek röl. Ku piny nhom kïn ë ye tik ker. Ayen Mayardit abuk bɛn luɔm thok min la gät ɣöt abak tɛ̈n, acan yïn. Ba nyin Kiir dït kën ba bɛn nyaai. Can yïn wa gät yïn ɣöt abak. Yen cï yï juak kuɛl. Mïthiin cï en bɛn biɛt min, acï lon cï yiëk en, because akek gät ɣöt abak, ku naŋ cï gät mïthiin. Can bɛn a Tuic ba thok la yɛn dït yï bɛn gol wa Tuic ka ye dhaman cï diäär a cath kek dhäŋ ka cin kën. Riɛl piɔ̈u tik anhiaar wɛ̈tkë, mɛnh ke muk ke mɛnh ke muk, riɛl piɔ̈u diɔ̈ɔ̈r anhiaar wɛ̈tkë, mɛnh ke muk ke mɛnh ke muk, pɛ̈i kadë ben en ɣaac, run kadë en mɛnh ke muk, ka cän ba köl tïŋ nyin. Pɛ̈i kadë ben en ɣaac, run kadë en mɛnh ke muk, ka cän ba köl tïŋ nyin. Piny nɔm ëbën ë tik keek, piny nɔm ëbën ë tik en apath, tik ëdë cïn wei wei, tik ëdë cïn kënë meth piny, tik ëdë liep kënë moc cɔl aye bɛ̈ny baai, tik ëdë liep kënë raan piny, tik ëdë liep kënë moc cɔl aye bɛ̈ny baai. Ka ë muɔ̈th ëbën. Riɛl piɔ̈u tik anhiaar wɛ̈tkë, mɛnh ke muk ke mɛnh ke muk, riɛl piɔ̈u diɔ̈ɔ̈r anhiaar wɛ̈tkë, mɛnh ke muk ke mɛnh ke muk, pɛ̈i kadë ben en ɣaac, run kadë en mɛnh ke muk, ka cän ba köl tïŋ nyin. Pɛ̈i kadë ben en ɣaac, run kadë en mɛnh ke muk, ka cän ba köl tïŋ nyin. Piny nɔm ëbën ë tik keek, piny nɔm ëbën ë tik en apath, tik ëdë cïn wei wei, tik ëdë cïn kënë meth piny, tik ëdë liep kënë moc Lakin ëdë cï cɔl, eh? Tik këde liep kënë raan tï, tï këde liep kënë moc cɔl aye bɛ̈ny de baai. Corona kai. Corona. Coronex. Virus corona. Guɛl kën, acïn kërɛɛc guɛl yic ya jama. Guɛl ɛn awok mën ba lueel mën la da makarpon ba English ba top. Wek akat. Lakin ɛn cie ya proud thoŋ kɔc kɔ̈k. Thoŋ kɔc kɔ̈k ya nyai simple. Yïn ya Arabi, Arabi dun ya ka lueel kënë. Arabi na lɔ gu yïn jɔ thok weŋ ba Arabi jal guel tamam. Can yïn nyan cï piöc. Yï kek yï Teresa dhie, yï Teresa. Wallahi bɛ thok ja weŋ tamam yïn e lawyer wala yen ŋuïdï dhie. Ba ja guɛl, ba guɛl, ba guɛl, ba guɛl, ba guɛl, yïn e nyan cï piöc. Yï wok ka buk lueel me wai guɛl, yïn cï raan cï galam ë guɔ̈t thok piny ŋala. Ku lek adɔm ku be English, ŋkin wok aa ka lui raba Khartoum ŋän. Khartoum ya wo tïŋ wo aparat kë. E lueel wok aparat fa, lakin wok aa murabayin Khartoum na buk dit thïn, ŋin buk nhïm loou thïn. Arabi acïn Arabi kuc ku thïn dɛn. Arabi pilai, Arabi dun luek Arabi goth, ku Arabi shawakia wala Arabi ŋadë. Aŋic ku kek. Lakin yïn yï ca proud thuɔŋdu, thoŋ kɔc kɔ̈k. Thuɔŋdu yïn a proud. Të min ɛn awok, thuɔŋdiɛ̈ kala en number one. Na bɛn bɛ̈n America kïn, ke ye yen dhadu, aye kuɛn, lakin thuɔŋdiɛ̈ yɛn awär thuɔŋdiɛ̈. Ba këdï lueel, bɛ clear thoŋdiɛ̈n Jiëëŋ. Cïn kë wär en. Wala ba thoŋ Muɔnyjäŋ ja wai tɛ̈n, ku English ë jɔl ɛn thok jal guɔk të cït tënɛn, të cït tënɛn, acan yïn bï lueel yïn cï piöc. Ŋa kë piöc? Wok cï bɛ̈n America rɔt wa piöc. Buk lɔ nhiaar wa lui tök. Wala ba ya wither bachelor, wala ba ya PhD. Ka yɛn dhadu ke jɔŋgor diɛn thiin kënë en GED wala ESL kënë. Ɛn a lui kala aba ke wan raan bachelor alë ba looi. Raan bachelor alë ba wan thok. Raan PhD alë ba wan thok. So da kɔc bɛ̈n muɔ̈k nhial bas, go English, go English, cie thoŋ wadït wala thoŋ madït wala thoŋ ŋa. Yɛn alë ba guɛl. Akul bï an guɛl, we abï kat social media ke. Kul bï an guɛl. English, we abï kat thoŋ, we abï kat social media ke. Or kul bï an guɛl thoŋ Arab. Kul bï an guɛl thoŋ Arab. We abï kat, en kïn aya thiaan, ale thoŋ kɔc kɔ̈k, thoŋ adu, yïn cia me yen apɛi. Ku jɔl a thoŋ kɔc kɔ̈k, yïn cia proud yen apɛi. Thuɔŋdiɛ̈ ka la path. Tiɛtkë path, tiɛtkë, tiɛtkë yɛn cin. Tën kën thok kën yïn cï riɛl tën acuɛi, tiɛtkë ya cin path. Ku yen, wï mu, wï wok a wïc diäär kɔ̈k. Muc bï we gua luel dɛn a yen a thɔn bäny, yen guöp a nyuucë, ku yen a kuc kën, ku a kuc kën. Ŋa kën dhiët kek thok, thok kä? Kuc wok thok Muɔnyjäŋ. Cï coronavirus cɔl ake corona 19 is okay, 19, about 20, abï be 2019. Min jɔl en jal bɛ̈n duɔk 2020. Aŋic ka ke, en kan ku le ke cɔl chronic 19. Acie yen cɔl en kia. A kɔc baai tën. Ayuk cï gɔt kia. Na cï cɔl ake chronic 19, wala cï jal rɔɔk ke ciɛl tɛ̈n, ke cie yen big deal, bï wo bɛ looi, bu bɛ kɛɛk. Ee kï këriëëc bï ya ka looi, eh? Ku ee wo dhuɔ̈k. Asa wek a thar röt mën. Yïn kïn ca gua tïŋ wën tɛ̈n. Kɔc aa tïŋ mën, kɔc aa kɛ̈k röt wɛ̈t. Wɛ̈t kën corona kën, wala kën corona kën. Kɔc aa thar, wun dhal thɔ̈r. Raan cï këdäŋ kuɔc cɔɔl, en ku go gual ë kɔc aa thar, wun jal thɔ̈r thïn dɛ. Cal ka cuɛi loi luɔnde ya jama, wek Muɔnyjiëŋ. Pälkë wöt kɔ̈k bï aa kek jam. Gabɛl kɔ̈k pälkë bï aa kek jam. Lakin wok Muɔnyjiëŋ röt duk wok kɔ̈k tem. Buk aa lueel acuɛi ago ŋa, ago ŋa. No. Duk wok acuɛi mɛt. Leave acuɛi alone, bï luɔnde looi. Wa thɛɛr wär kua ka mac wok madun ni thoŋ English ye thoŋ Muɔnyjäŋ dɔ̈ŋ ŋën en ke ye kum, ku le lɔ looi kë. Kït dït thär ë kɔc muɔc thok lec. Na yɛn kït dït mën ka ja thöt thoŋ dït Jiëŋ. Can bïk lac biɛt. Tɛ̈ɛ̈ŋ ke dït ka ja thöt thoŋ Jiëŋ. Why? An të. Liberty, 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 liberty. Ë bɛn waar. Wak Deŋ abuk bɛn ë thïr cök. Ɣɛn, wek aca muɔ̈th bën. Wek aca muɔ̈th bën kacë. Manyɔŋ Kuɔt yïn ca muɔ̈th, Dot Bol. Wek bën wek aca muɔ̈th. William Deŋ, ca muɔ̈th bën aya. Wek bën bën love you, Muɔnyjäŋda. Aca muɔ̈th bën. Duku tiɛɛl wël nɔm baai ya jama, pal ka kɔc bï luui. Alei loi nɔm ku bï cɔl riɛnku, min John Garang waŋ ye lei caŋ ni mari. Këda piny abï Deŋ ke kuc meth, akuc dhol bï dït Deŋ nɔm, bï Deŋ nɔm ɣɔɔc. Yïn cɔl aba nɔm wɛ̈u, wën nɔm ba mɛn ku ye moc nɔm liec. Abï ni Deŋ liec, abï ni Deŋ ni tiɔm lan yïn. Kë jaman kë lɔ bï Junub riɛl wɛl nɔm. Riɛl jɛ, kë raan ya bɛ̈ny kë lɔ bï Deŋ cɔl riɛl wɛl nɔm. Yɛn thɛɛi cï bɛ̈n aka midian bën mën mën. Ɛn aa rɔt thiëëc. Wu ben we siath puɔl ku jakë bɛ̈n mär ke midian yic. War cuk lɛ̈k wek wat wat, pälku siathin tëde. Wek loiku luɔnda tɛ̈n, can buk kek aa yiëk farɔku bï puɔ̈th aa miɛt. Ku ŋa? Ka ye zaat acï kït dït gual adɔm thok zaat ë comedian röt ya bä rau. Ku jɔl aa kek zaatu kek kɔc aa social media de acie comedian bën. Thɛi bën acie comedian kap, ku en kën wïcku kan buk këriëëc bën aa looi, ke comedian bï kɔc aa dɔl. Lakin aya yök tɛ̈n mën, we aa la ciɛl thïn, nhiäk raan ë comedian, nhiäk raan ë yak ke cï kɛ̈ɛ̈k ke ŋadï, ŋɛk raan ë yak cï yïndä, ŋɛk, yani we ba kɔc aa dol nhïïm bën. Ŋɛk acï kën kuɔc looi, ŋɛk acï kën kuɔc looi, ŋɛk yïn të wïc yïn luɔi luɔn tök en looi, wala looi looi karou rï kek. Bï na comedian, ku ye kë pɛɛth wën looi ba looi kë wën kuɔny ba. Lakin asa wɔ acie comedian bën mën bï virus bei. Wok acie comedian kop, kap. Agut Deŋ Kol, akuec arëët Deŋ Kol athïn. Deŋ Kol, Deŋ Kol en go comedian jɔɔk cartoon wala en Tom and Jerry. En go en gua jɔɔk abuc thïn nïn ka bas. Ku yen kïn mën ajal cath ë kɔ̈u bën. Thɛi cie comedian kap, ka wok, matku yiic bï aa en comedian en ku loiku. Ku pälku ya cuɛi tëde ka lui londen, cï guɛl kek ke guɛl, leave them alone. Atïŋ, acie kɔc social media kek ka mɛc. Acie kek ke le yïk ala ju zaatu. Aa kɔc Junub. Ka këdäŋ yï bɛ̈n köök social media yic tɛ̈n. Ku Junub ka ya bït thïn. Cï de social media cïk rɔt man kɔ̈k thïn, ku le ka cï kuɔc cɔɔl, acï kuɔc cɔɔl, acï kuɔc cɔɔl. Ku wok kɔ̈k aye ku kuɔc cɔɔl tɛ̈n mën. Ye wok kuɛɛn na, wok aa comedian yani. Yani. Yen ai thok wɛc ke jirima, jirima dït kabir. Ka wek dɔ̈ɔ̈r acï bɛ̈n. Acï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n, ku dɔ̈ɔ̈r le kɔc aa lui, kɔc aa lui together. Whether bï ya kɔc, kun dhie lueel ka mutamar watani ke cï kɔc kuany. Ŋot ye tök aya. Ŋot lui. Ya dhal bäk ye yï mama Nyandeng, mama Nyandeng, ku jɔl a ŋa tani. Wani Yiga, ku ŋadï, Wani Yiga ke kacke, ayï kuany. Usra de cï kuany. Adïŋ, Taban ë usra de cï kuany. Mama Nyadeŋ usra den cï kuany. Ye Riak Machar usra den cï kuany. Ayök acïn dɛ̈t. En family royal kan wala royal family. Wok bä wa kɔc kuan wïc freedom tɛ̈n bï raan këda la looi bas kën ciɛnde wa cie care kekë royal family ka. We don't care. Cïn raan care. Whether ba muk lany dhadu ba wundu luɔ̈i wala nyandu wala ŋa. We don't care. Luɔ̈i kek, lakin ŋany dhil thok tën wok bï muwatanin këde a looi free, bï cïn raan ye guer. En kë wïcku. En kë wïcku kan. Wa cï wïc akuma den, already, already. Wok acï thou kusara already. Kën luel kusara cuk yök. So, na ye piny ŋa luelku, ke yï wok ya ku buk ala pur thïn. Ye raan pur gum thïn, ku looi raan whatever thïn, ku cï wëu ken thik bɛ̈n benzin thok, cuɛt ke keek, wa bï ka ken nyic. Jiɛc wan tɛ̈n ku thök wɛt. Cïn raan wïc keek, wɛ̈ɛ̈uken. Na cï kuany ka cie yen jɔk kan. So we abä ka ja tɔŋ wakdiɛn ŋën en wakdiɛn wïc bï an en pïr cök. We abä tɔŋ mën, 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 mën. Kën raan ëbɛ̈n, ku mɛ̈t Bashir, ku looi yïn duɔɔr, ba lak liic, dɔm dɔm ni ni jaraŋ ni bɔ̈. Ku ni Junub bɛ bɛ̈n woi, bɛ woi, tërɛŋ ke thaar man tueŋ, ku bï gäm ke bɔ̈ sik, awën de bɛ̈n lony ruaak, bɛ̈n lony ruaak, mïth Muɔnyjäŋ, akum Kiir Mayar acak kum bɛ̈n bany, bɛ wek muɔl le, bï lak ke tueŋ nɔm baai. Të cɔk wo wɔ looi aɣeer tën wo bor the wall, acïn kë lëu ku buk looi. Akuma Kiir Mayar acï akuma kɔŋ bɛ̈n bany, ë kuɛny raandiɛn cï kuany, ë tök ëbën. Acïn akuma ye bɛ̈n tek yen, ka naŋ akuma ŋɛk, ka naŋ akuma ŋɛk. Riek Machar, ë nɛɛp Kiir Mayar dït already. So akuma den töŋ kën. Acï akuma ben ku bany zatu, wala yïn zatu bala zatu yïn ŋa? A kɔc ken ye ke lek akë piöc, akë abï kuany ka cök, because kek röt däär akë piöc barau. Cɔk luel ke doctor, ke ŋa, ke PhD, ke ŋa, lueth yic path. Cïn raan cï piöc, wok cï bɛ̈n aɣeer tën a wok ŋuɛ̈n. A wok abï lɔ ke nyaŋdan thiin, ku yïn nɔŋ nhom economy dun. Acie economy bïn kɔc a yiëk kärɔp, bï kɔc a nɔ̈k, ë economy bïn ku dul a looi, atïŋ ba ca ba ŋaany nyin, bï këde looi bï looi. Wa cï lɔ buk kɔc a nɔ̈k. Anɔŋ kɔc cï PhD bɛ̈n, ënɔŋ aa kɔc a wuɔ̈t piny, kɔc a yäth rɛɛŋ, bï kɔc a wuɔ̈t rɛɛŋ. Lakin wok buk lɔ mën, wok ala wok ye ke muwatanin kua ke lok jɔt nhial, can bï naŋ kë ŋic. Tɔ akuma Kiir Mayar kënë, akuma Riek Machar kek töŋ, ago ke go, ago lui min 2005. Ku jɔ kɔc jal ŋan ŋan na le bɛ̈n 2013 pat ke yic. Wut ë kɔc piny, ku ben ka röt dhuɔ̈k thïn min bïk aa nɛɛp at. Ë kuma den töŋ ën, wala ye aka yiëk Faraku, wala cï kuany IO, wala ma IO aka ciɛt den töŋ kën ben. Kë töŋ kën. So cɔk kek aa lui. Akuma bita family, akuma bita usra, akuma kɔc ruai. Lak tueŋ ke këdun. But pala kek bï lui, wo wacï ben wïc tɔŋ, wacï wïc anan gunmen anymore. Ku wacï wïc tɔŋ zatu, we don't need anymore. Wa wïc peace bas, can muwatanin thika bï ka bɛn puɔl bïk dït kë thiin nyɔt, të cï en a pan lan ë kɔc wuɔ̈t piny mën kën. So, we abä ka tɔŋ bën, Muɔnyjäŋdan, love you all. Wek aa nhiaar kek ëbën, ë ŋa ba cɔɔr rin, wek ŋa ba puɔl. Ca lɛ̈k wek bën bën, wek aa nhiaar wek bën, wek Muɔnyjäŋ bën. I'm proud ba ya nyan Jiëŋ, ku ya tiŋ Jiëŋ, ku ya puɔ̈r Jiëŋ. An cie kë cï kaŋ a mix kulu. Ku yen kë yɛn kɔc cɔk tök kan. Cie kɔc cök karou, cɔk tök ke la path, Jiëŋ ciɛl yic tën, wut ciɛl yic tën. Muɔnyjäŋ dït asli. Aya ke tïŋ ke la këde nhiëm ŋën ë yɔl acï wak kën. Ɛn na nhom ciëën ɛn Jiëŋ, nyum asli arëth. Nhom asli arëth, yɔl acï wak kë jat kɔc nhïïm ŋën. Acan yɔl acï wak en cuk bän nyiëc, en cuk bän aciŋ. Na ye path ke tɔ̈ wä cɔl ɛn ya waŋ cam, ke yɔl acï wak kënë ca jɛk amam. Tɔ̈ wä cɔl wok a waŋ cam. Awok ma kɔ̈ pin cem juɔk jal a fat ass baai tën. Cïn wä thɛɛr ɛn cɔl awok ma kɔ̈ pin waŋ cam. Min thiin wä ibɛn a ŋat ye. Ama na jot dhar yïn ë wëi yuak ke ba ŋic rot. So, piny cieŋ ku däk. Ka wek Muɔnyjäŋ na wa ba nyaŋ rëër, Nhialic ke wek. Love you all, Macar Technique. Wala ye ŋa wä? Master Technique, wala ke Macar Technique. Master Technique, ya nyuɔɔn, ya buk, we aca ke muɔ̈th ëbën. Assalamku. Nhialic ke wek. Aa bɛn tïŋ next week. Ku dɛ̈t abɔ̈. Cie social media kë, kënë acuɛɛi wop nhom bɛ wɛɛr, nhom bɛ ŋuɛ̈n, dɛ̈t abɔ̈. It's coming up. Tɛk dɛ̈t min ba lueth bɛn cak, ku lëk wek Muɔnyjäŋ la kääckë wo lɛm bï piny bak. Acie ariɛn dhït acï lueel la wën akɔ̈u. Ca nyuaath ariɛn dhït. Ɣɔ Deŋ dït aca nyuaath wën akɔ̈u, la wek kääckë nhial ba ruu bï piny bak, ɛn cï wek kënë acuɛɛi bï cuat piny wek, ke lek acie wok lueel. Ee, cï wok lueel en kë bï bak bɛn jam mïthiin. Good. So wek, be careful, dɛ̈t abɔ̈.